Okay na, okay na? Ayu ayusin mo yung ulo mo, di ko nakita. Yan, sige na. Okay. 1, 2, 3, ikot. 1, 2, 3, ikot. Oh, 1, 2, 3, ikot. Sobra na. Hoy! Tatlo lang. Tatlo lang. Tatlo na ganon. Wala pa. Mali. Oh, sige, sige, sige. Ah. 1, 2, 3, ikot. Huh? Wala pa. Dili lang, dili lang. Tulohin mo yan. 1, 2, 3, ikot. Oh, no, no, no. Mali, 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 mali. Talikod. 1, 2, 3, ikot. Balik. Yan. Ikot. Pag pag nandun sa ano, pag nandun sa yuwan na case, pag nandun na sa yuwan na case, ganun ka na naman ulit. Oh, no, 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 no. Sige na. Sige na. Sige na. 1, 2, 3, ikot. Ikot na. Oh. Late ka na, late ka na. Late ka na. 2, 3, go. Ikot. Oh. Pag sabi yuwan ng case, ganun ka na. Sige na. 1, 2, 3, ikot. Late ka na, late ka na. Pag ikot mo, ganun ka na agad. Pag ikot mo, gumanong ka na agad. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sige. 1, 2, 3, go. Sobra na. Tatlo lang eh. One, two, three, ikot. Wala, late ka na, late ka na. Late ka na. Okay, game. 1, 2, 3.
Apat na yan eh. Apat yung ginawa mo eh. Tatlo lang. 1, 2, 3, go! Lit ka na, lit ka na. Oo. 1, 2, 3, go! Ay, hinto ka eh. Huminto ka. Pag tunog, woo! Ganun ka na agad. Ayun na. 1, 2, 3, go! Okay. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Yan. O, mali na yung step mong pangalawa eh. Ganun pa rin yung pangalawa. Basta pag tatlo mong ganon, sabay na tayo ng ganon. Wanna kiss. Pag aboy galing sa wanna kiss, ganon ka na ulit. Thank you.